Yo bana ibo bana den Api mancaliak bujang jo gadih kini. Masak yo jomblo yo malakik rayo ko. Lah jaleh bulan puaso tu sahur jo babuko puaso diingekan jo kalai sirup. Masak iyo hari rayo tu diingekan jo kalai roti, kan ndak mungkin tu doh. Kalau rancak ndak masalah. Lah inyo buruak. Suko lah mamiliah. Kan ndak tahu diuntuang tu doh. Untuak para jomblo ko, yo berjuanglah lai malakik ka rayo ko, mambana den Api. Yo kalau bantuak awak tu balemak peak se, yo jan cari yang rancak. Cari se yang cacaruik bantuaknyo, yang penting ado di hari rayo tu. Kok nio takah kawan den Api, lah tumbuah cindawan jo lumuik di badannyo tu dek gara-gara manjomblo manaun. Jomblo taniayo. Ingek, jomblo itu bukan hina, tapi sampah masyarakat. Untuak itu, tikung kawan tu, tikung kawan tu.